Gel! Anlamıyorum sen bırak! Sen karışma, içeri gir! İçeri gir! Yemin ediyorum üzerimde bir gerginlik var ya, havada kavga kokusu var ya. Aman ha Traf. En son böyle hissettiğinde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi ha. Gerek yok kardeşim. Sakin. Kimin sesi lan bu? Biri mi bağırıyor? Ya yeter! Ya yeter ya! Ya yeter Allah! Ya yeter! İçeri gir! İçeri gir! Ya bırak! Ya yardım edin! Vurma ya! Vurma! Ya bırak yeter vurma! Kız sesi bu. Sizin evden geliyor lan. Elçin sesi mi lan o? Lan Ceyhun! Kırdın çocuğu. Lan senin boğazın lan. Ya ne yapıyorsun lan? Kalk ayağa. Ceyhun kalk ayağa. Ceyhun! Ceyhun! Gel buraya ya. Ya yürü lan Tekican. Lan Ceyhun! Kardeşim bırak beni. Bu ölümüne susamış. Ben onun susuzunu gidereceğim. Bırak beni. Konuş. Ya Ceyhun! Oğlum burası Ergene Meydanı mı? Sen gelsene buraya. Kim ölümüne susamış göstereyim ben sana. Sus lan sen de. Ya oğlum bak. Sizin burada ne işiniz var ya bir kere ha? Bu mahallede ne işiniz var ya? Ulan mahalleye geçtim. Benim evimin önünde ne işiniz var? Çok meraklıydık sizin mahallenize de evinize de. Gezmeye gelmedik herhalde. Ben Elçin'i almaya geldim. Senden öyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin bunları sonra konuşuruz. Hadi gidelim. Ya hayır bırak gelmiyorum ben bir yere. Elçin yürü diyorum hadi. Lan yürümüyor işte kız. Basıp geçsene lan yürümüyor. Tamam Ceyhun sakin ya. Bak ben yorulmaya başladım. Vallahi bırakacağım. Dayılanma istersen artık. Tamam. Madem canın varoşa gelin gitmek istiyor seç beğen al. Ulan var ya sabrımın sonundayım ha. Ağzını burnunu kırdırtma bana burada. Hadi uzan. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi haberin olsun. Gel bitir lan. Lan gel bitir. Lan gel bitir. Lan gel lan. Hadi. Oğuzhan aracının oğluyum ben. Kimse bana yanlış yapamaz. Ya şimdi arını, kovanını, balını ya Allah Allah. Ya benim gibi adama kavga ayırttınız burada ya. Traf. Bunlar jimnastiğe girmiş lan. Aletli jimnastik. Kimin lan bu? Oğuzhan Arıcı'nın oğlu. Al bunu Nezih mahallende münasip... Üzerimde bir gerginlik var ya, havada kavga kokusu var ya. Aman ha Traf, en son böyle hissettiğinde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi ha. Gerek yok kardeşim, sakin. Kimin sesi lan bu? Film bari. Elçin sesi mi lan? Lan Ceyhun! Kırpalım çocuğu. Senin bırak beni, bu ölümüne susamış, ben onun susuzunu gidereceğim. Bırak beni, konuşma. Oğlum burası Ergene Meydanı mı? Sen gelsene buraya, kim ölümüne susamış göstereyim ben sana. Sus lan sen de. Ya oğlum bak, sizin burada ne işiniz var ya bir kere ha? Bu mahallede ne işiniz var ya? Lan mahalleye geçsin, benim evimin önünde ne işiniz var? Çok meraklıydık sizin mahallenize de evinize de. Gezmeye gelmedik herhalde, ben Elçin'i almaya geldim. Senden öyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin, bunları sonra konuşuruz, hadi gidelim. Ya hayır, bırak gelmiyorum ben bir yere. Elçin yürü diyorum hadi. Lan yürümüyor işte kız, basıp geçsene lan yürümüyor. Tamam Ceyhun, sakin ya. Bak ben yorulmaya başladım, vallahi bırakacağım, dayanma istersen artık. Tamam. Madem canın varoşa gelin gitmek istiyor, seç beğen al. Şu an var ya, sabrımın sonundayım ha. Ağzını burnunu kırdık bana burada. Hadi uzan. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi haberin olsun. Gel bitir lan. Lan gel bitir, lan gel bitir. Gel lan, gel lan hadi. Oğuzhan aracını
Jimnastiğiymiş lan, aletli jimnastik. Kimin lan bu? Oğuzhan Arıcınalı. Al bunu Nezih Mahallem'de Minas. Lan karışma, içeri gir. İçeri gir. Yemin ediyorum üzerimde bir gerginlik var ya havada kavga kokusu var ya. Aman ha Traf. En son böyle hissettiğinde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi ha. Gerek yok kardeşim. Sakin. Kimin sesi lan bu? Biri mi bağırıyor? İçeri gir. İçeri gir. Yardım edin! Vurma ya! Vurma! Ya hareketler vurma! Kız sesi bu. Siz nereden geliyor lan? Elçin sesi mi lan? Lan Ceyhun. Yapma çocuğu. Gel buraya ya. Ya yürü lan çıkacağım. Lan Ceyhun. Kardeşim bırak beni. Bu ölümüne susamış. Ben onun susuzunu gidereceğim. Bırak beni. Konuş. Ya Ceyhun. Lan oğlum burası her yer meydanı. Sen gelsene buraya. Kim ölümüne susamış göstereyim ben sana. Sus lan sen de. Ya oğlum bak. Sizin burada ne işiniz var ya bir kere ha? Bu mahallede ne işiniz var ya? Lan mahalleye geçtim. Benim evimin önünde ne işiniz var? Çok meraklıydık sizin mahallenize de evinize de. Gezmeye gelmedik herhalde. Ben Elçin'i almaya geldim. Senden öyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin bunları sonra konuşuruz. Hadi gidelim. Ya hayır bırak gelmiyorum ben bir yere. Elçin yürü diyorum hadi. Lan yürümüyor işte kız. Basıp geçsene lan yürümüyor. Tamam Ceyhun sakin ya. Bak ben yorulmaya başladım. Vallahi bırakacağım. Dayılanma istersen artık. Tamam. Madem canın varoşa gelin gitmek istiyor seç beğen al. Ulan var ya sabrımın sonundayım ha. Ağzını burnunu kırdırtma bana burada. Hadi uzan. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi haberin olsun. Gel bitir lan. Lan gel bitir. Lan gel bitir. Hadi uzan. Gel lan. Hadi. Oğuzhan Arıcı'nın oğluyum ben. Kimse bana yanlış yapamaz. Ya şimdi arının kovanını balını ya Allah Allah. Ya benim gibi adama kavga ayırttınız burada ya. Zaraf. Bunlar jimnastiğe girmiş lan. Aletli jimnastik. Kimin lan bu? Oğuzhan Arıcı'nın oğlu. Al bunu Nezih Mahallem'de Minas... Sen karışma, içeri gir. İçeri gir. Yemin ediyorum üzerimde bir gerginlik var ya havada kavga kokusu var ya. Aman ha Traf. En son böyle hissettiğinde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi ha. Gerek yok kardeşim. Sakin. Kimin sesi lan bu? Biri mi bağırıyor? İçeri gir. İçeri gir. Yardım edin! Vurma ya! Vurma! Ya hareketler vurma! Kız sesi bu. Siz nereden geliyor lan? Elçin sesi mi lan? Lan Ceyhun! Lan çocuğu. Ceyhun! Gel buraya ya. Ya yürü lan gideceğim. Lan Ceyhun! Kardeşim bırak beni. Bu ölümüne susamış. Ben onun susuzunu gidereceğim. Bırak beni. Konuşma. Ya Ceyhun! Gel buraya. Oğlum burası her yer meydanı. Sen gelsene buraya. Kim ölümüne susamış göstereyim ben sana. Sus lan sen de. Ya oğlum bak. Sizin burada ne işiniz var ya bir kere ha? Bu mahallede ne işiniz var ya? Ulan mahalleye geçtim. Benim evimin önünde ne işiniz var? Çok meraklıydık sizin mahallenize de evinize de. Gezmeye gelmedik herhalde. Ben Elçin'i almaya geldim. Senden öyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin bunları sonra konuşuruz. Hadi gidelim. Ya hayır bırak gelmiyorum ben bir yere. Elçin yürü diyorum hadi. Lan yürümüyor işte kız. Basıp geçsene lan yürümüyor. Tamam Ceyhun sakin ya. Bak ben yorulmaya başladım vallahi bırakacağım dayılanma istersen artık. Tamam. Madem canın varoşa gelin gitmek istiyor seç beğen al. Şu an var ya sabrımın sonundayım ha. Ağzını burnunu kırdırtma bana burada. Hadi uzan. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi haberin olsun. Gel bitir lan. Lan gel bitir. Lan gel bitir. Lan gel lan. Gel lan. Hadi.
Oğuzhan Arıcı'nın oğluyum ben. Kimse bana yanlış yapamaz. Ya şimdi arının kovanını balını ya Allah Allah. Ya benim gibi adamı kavga ayırttınız burada ya. Traf. Bunlar jimnastiğe girmişler. Aletli jimnastik. Kimin lan bu? Oğuzhan Arıcı'nın oğlu. Al bunu Nezih Mahallende Minas... Yemin ediyorum üzerinde bir gerginlik var ya. Havada kavga kokusu var ya. Aman Atraf. En son böyle hissettiğinde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi. Ha. Gerek yok kardeşim. Sakin. Kimin sesi lan bu? Benim bari. Hiçbir sesim yok. Lan Ceyhun. Aslanım konuşuyor. Ben Ceyhun. Kardeşim bırak beni. Bu ölümüne susamış. Ben onun susuzluğunu gidereceğim. Bırak beni. Oğlum burası her yer meydanı mı? Sen gelsene buraya. Kim ölümüne susamış göstereyim ben sana. Sus lan sen de. Ya oğlum bak. Sizin burada ne işiniz var ya bir kere ha? Bu mahallede ne işiniz var ya? Lan mahalleye geçsin. Benim evimin önünde ne işiniz var? Çok meraklıydık sizin mahallenize de evinize de. Gezmeye gelmedik herhalde. Ben elçini almaya geldim. Senden böyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin bunları sonra konuşuruz. Hadi gidelim. Ya hayır bırak gelmiyorum ben bir yere. Elçin yürü diyorum hadi. Lan yürümüyor işte kız basın geçsene lan yürümüyor. Tamam Ceyhun sakin ya. Bak ben yorulmaya başladım. Vallahi bırakacağım. Dayanma istersen artık. Tamam. Madem canın Maraş'a gelin gitmek istiyor seç beğeni al. Ulan var ya sabrımın sonundayım ha. Ağzını bunu kırıp bana buradan. Hadi uzak. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi haberin olsun. Gel bitir lan. Lan gel bitir. Lan gel bitir. Gel lan hadi. Oğuzhan Arıcı'nın oğluyum ben. Kimse bana yanlış yapamaz. Ya şimdi arının kovanını balını ya Allah Allah. Ya benim gibi adamı kavga ayırttınız burada ya. Traf. Bunlar jimnastiğe girmişler. Aletli jimnastik. Kimin lan bu? Oğuzhan Arıcı'nın oğlu. Al bunu Nezih Mahallende Minas... Yemin ediyorum üzerinde bir gerginlik var ya. Havada kavga kokusu var ya. Aman ha Traf. En son böyle hissettiğinde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi ha. Gerek yok kardeşim. Sakin. Kimin sesi lan bu? Benim bari. Kız sesi bu. Siz nereden ya? Elçin sesi mi? Lan Ceyhun! Dur çocuğum ya. Ceyhun! Gel buraya. Ya yürü lan diyeceğim. Lan Ceyhun! Kardeşim bırak beni. Bu ölümüne susamış. Ben onun susuzluğunu gidereceğim. Bırak beni. Konuş. Ya Ceyhun! Gel buraya. Oğlum burası her yerin mı? Sen gelsene buraya. Kim ölümünü tutamış göstereyim ben sana. Sus lan sen de. Ya oğlum bak. Sizin burada ne işiniz var ya bir kere ha? Bu mahallede ne işiniz var ya? Lan mahalleye geçsin. Benim evimin önünde ne işiniz var? Çok meraklıydık sizin mahallenize de evinize de. Gezmeye gelmedik herhalde. Ben elçini almaya geldim. Senden öyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin bunları sonra konuşuruz. Hadi gidelim. Ya hayır bırak gelmiyorum ben bir yere. Elçin yürü diyorum hadi. Lan yürümüyor işte kız. Basın geçsene lan yürümüyor. Tamam Ceyhun sakin ya. Bak ben yorulmaya başladım. Vallahi bırakacağım. Dayanma istersen artık. Tamam. Madem canın Maraş'a gelin gitmek istiyor seç beğeni al. Ulan var ya
Sabrımın sonundayım ha. Ağzını burnunu kırdırtma bana burada. Hadi uzan. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi haberin olsun. Gel bitir lan. Lan gel bitir. Lan gel bitir. Hadi uzasana. Gel lan hadi. Oğuzhan aracının alından kimse bana yanlış yapamaz. Ya şimdi arının kovanını balını ya Allah Allah. Ya benim gibi adamı kavga ettiniz burada ya. Taraf. Bunlar jimnastiğe girmiş lan. Aletli jimnastik. Kimin lan bu? Oğuzhan aracının oğlu. Al bunu Nezih Mahallende Minas. Yemin ediyorum üzerimde bir gerginlik var ya havada kavga kokusu var ya. Aman ha Traf. En son böyle hissettiğinde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi ha. Gerek yok kardeşim. Sakin. Kimin sesi lan bu? Biri mi bağırıyor? Kız sesi bu. Sizin evden geliyor lan. Bekçinin sesi mi lan o? Lan Ceyhun! Gel buraya ya. Ya yürü lan Tekican. Lan Ceyhun! Kardeşim bırak beni. Bu ölümüne susamış. Ben onun susuzluğunu gidereceğim. Bırak beni. Konuşma. Ya Ceyhun! Oğlum burası Ergene Meydanı mı? Sen gelsene buraya. Kim ölümüne susamış göstereyim ben sana. Sus lan sen de. Ya oğlum bak. Sizin burada ne işiniz var ya bir kere he? Bu mahallede ne işiniz var ya? Ulan mahalleye geçtim. Benim evimin önünde ne işiniz var? Çok meraklıydık sizin mahallenize de evinize de. Gezmeye gelmedik herhalde. Ben Elçin'i almaya geldim. Senden öyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin bunları sonra konuşuruz. Hadi gidelim. Ya hayır bırak gelmiyorum ben bir yere. Elçin yürü diyorum hadi. Lan yürümüyor işte kız. Basıp geçsene lan yürümüyor. Tamam Ceyhun sakin ya. Bak ben yorulmaya başladım vallahi bırakacağım dayılanma istersen artık. Tamam. Madem canın varoşa gelin gitmek istiyor seç beğen al. Ulan var ya sabrımın sonundayım ha. Ağzını burnunu kırdırtma bana burada. Hadi uzan. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi haberin olsun. Gel bitir lan. Lan gel bitir. Lan gel bitir. Gel uzasana. Gel lan. Hadi. Oğuzhan aracının oğluyum ben. Kimse bana yanlış yapamaz. Ya şimdi arının kovanını balını ya Allah Allah. Ya benim gibi adamı kavga ayırttınız burada ya. Traf. Bunlar jimnastiğe girmiş lan. Aletli jimnastik. Kimin lan bu? Oğuzhan aracının oğlu. Al bunu Nezih Mahallende Minas. Sen karışma. İçeri gir. İçeri gir. Yemin ediyorum üzerimde bir gerginlik var ya havada kavga kokusu var ya. Aman ha Traf. En son böyle hissettiğinde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi ha. Gerek yok kardeşim. Sakin. Kimin sesi lan bu? Biri mi bağırıyor? İçeri gir. İçeri gir. Yardım edin. Vurma ya vurma. Ya bırak yeter vurma. Kız sesi bu. Sizin evden geliyor lan. Bekçinin sesi mi lan o? Lan Ceyhun! Kırdın çocuğu. Lan senin bunu. Ya ne yapıyorsun lan? Ceyhun kanka ya. Ceyhun! Ceyhun! Bak Gel buraya ya. Ya yürü lan Tekican. lan Ceyhun! Kardeşim bırak beni. Bu ölümüne susamış. Ben onun susuzluğunu gidereceğim. Bırak beni. Konuşma. Ya Ceyhun! Oğlum burası Ergene Meydanı mı? Sen gelsene buraya. Kim ölümüne susamış göstereyim ben sana. Sus lan sen de. Ya oğlum bak. Sizin burada ne işiniz var ya bir kere he? Bu mahallede ne işiniz var ya? Ulan mahalleye geçtim. Benim evimin önünde ne işiniz var? Çok meraklıydık sizin mahallenize de evinize de. Gezmeye gelmedik herhalde. Ben Elçin'i almaya geldim. Senden öyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin bunları sonra konuşuruz. Hadi gidelim. Ya hayır bırak gelmiyorum ben bir yere.
Elçin yürü diyorum hadi. Lan yürümüyor işte kız. Basıp gitsene lan yürümüyor. Tamam Ceyhun sakin ya. Bak ben yorulmaya başladım. Vallahi bırakacağım. Dayılanma istersen artık. Tamam. Madem canın varoşa gelin gitmek istiyor seç beğen al. Ulan var ya sabrımın sonundayım ha. Ağzını burnunu kırdırtma bana burada. Hadi uzan. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi haberin olsun. Gel bitir lan. Lan gel bitir. Lan gel bitir. Gel lan. Hadi. Oğuzhan aracının oğluyum ben. Kimse bana yanlış yapamaz. Şimdi arının kovanını balını ya Allah Allah. Ya benim gibi adamı kavga ayırttınız burada ya. Traf. Bunlar jimnastiğe girmiş lan. Aletli jimnastik. Kimin lan bu? Oğuzhan Arıcı'nın oğlu. Al bunu Nezih Mahallem'de Yemin ediyorum üzerimde bir gerginlik var. Var ya havada kavga kokusu var ya. Aman ha Traf. En son böyle hissettiğinde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi ha. Gerek yok kardeşim. Sakin. Kimin sesi lan? Biri mi bağırıyor? Elçin sesi mi lan? Lan Ceyhun! Kardeşim bırak beni. Bu ölümüne susamış. Ben onun susuzunu gidereceğim. Bırak beni. Konuşma. Oğlum burası her yer mi bu? Sen gelsene buraya. Kim ölümüne susamış göstereyim ben sana. Sus lan sen de. Ya oğlum bak. Sizin burada ne işiniz var ya bir kere ha? Bu mahallede ne işiniz var ya? Lan mahalleye geçsin. Benim de evimin önünde ne işiniz var? Çok meraklıydık sizin mahallenize de evinize de. Gezmeye gelmedik herhalde. Ben Elçin'i almaya geldim. Senden öyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin bunları sonra konuşuruz. Sen gidelim. Ya hayır bırak gelmiyorum ben bir yere. Elçin yürü diyorum hadi. Lan yürümüyor işte kız. Basıp gitsene lan yürümüyor. Tamam Ceyhun sakin ya. Bak ben yorulmaya başladım. Vallahi bırakacağım. Dayılanma istersen artık. Tamam. Madem canın varoşa gelin gitmek istiyor seç beğen al. Ulan var ya sabrımın sonundayım ha. Ağzını burnunu kırdırtma bana burada. Hadi uzan. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi haberin olsun. Gel bitir lan. Lan gel bitir. Lan gel bitir. Gel lan hadi. Oğuzhan aracının oğlundan kimse bana yanlış yapamaz. Ya şimdi arının kovanını balını ya Allah Allah. Ya benim gibi adamı kavga ayırttınız burada ya. Traf. Bunlar jimnastiğe girmiş lan. Aletli jimnastik. Kimin lan bu? Oğuzhan Arıcı'nın oğlu. Al bunu Nezih Mahallem'de Üzerimde bir gergin havada kavga kokusu var ya. Aman ha. En son böyle 15 kişinin arasında bulduk. Gerek yok. Sakin. Kimin sesi lan? Biri mi bağırıyor? Nereden geliyor? Elçin sesi mi lan? Ceyhun! Ya yürü lan Tekican. Gel Ceyhun. Kardeşim. Bırak beni. Bu ölümüne susamış. Ben onun susuzunu gidereceğim. Bırak beni. Sen gel
gelsene buraya. Kim ölümüne tutmuş göstereyim ben sana. Sus lan sen. Ya oğlum bak. Sizin burada ne işiniz var ya bir kere? Bu mahallede ne işiniz var Lan ya? mahalleye geçtim, benim işim. Çok merak mahallenize de evinize de. Gezmeye gelmedim. Ben Elçin'i almaya geldim. Senden öyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin, bunları sonra konuşuruz. Ya hayır gelmiyorum bir yere. Elçin yürü diyorum, hadi. Yürümüyor işte. Geçsene. Tamam Ceyhun, sakin ya. Ben yorulmaya başladım. Vallahi bırakacağım. Dayanma istersen. Tamam. Madem canın varoşa gelin gitmek istiyor, seç beğen al. Var ya, bunun sonundayım ha. Kırdık bana. Hadi uzak. Ben şimdi gidiyorum burada bitmedi haberin olsun. Lan gel bitir. Hadi. Oğuzhan arayacak. Anlaşamam. Şimdi arının kovanı balını ya Allah. Ya benim gibi adamın kavga ya. Bunlar jimnastiğe girmiş lan. Kimin lan? Oğuzhan Arıcı'nın oğlu. Bunu Nezih Mahalle'nde Minas. Yemin ediyorum üzerimde bir gerginlik var ya havada kavga kokusu var ya. Aman ha Traf. En son böyle hissettiğinde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi ha. Gerek yok kardeşim. Sakin. Kimin sesi lan bu? Benim de arıyor. Nereden geliyor lan? Eşin sesi mi lan o? Lan Ceyhun! Gel buraya ya. Ya yürü lan Necan. Kardeşim bırak beni. Bu ölümüne susamış. Ben onun susuzluğunu gidereceğim. Bırak beni. Konuş. Oğlum burası Haniye Meydanı. Sen gelsene buraya. Kim ölümüne tutamış göstereyim ben sana. Sus lan sen de. Ya oğlum bak. Sizin burada ne işiniz var ya bir kere ha? Bu mahallede ne işiniz var ya? Ulan mahalleye geçtim. Benim evimin önünde ne işiniz var? Çok meraklıydık sizin mahallenize de evinize de. Gezmeye gelmedik herhalde. Ben Elçin'i almaya geldim. Senden öyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin, bunları sonra konuşuruz. Hadi gidelim. Ya hayır bırak gelmiyorum ben bir yere. Elçin yürü diyorum, hadi. Lan yürümüyor işte kız. Basıp geçsene lan. Yürümüyor. Tamam Ceyhun, sakin ya. Bak ben yorulmaya başladım. Vallahi bırakacağım. Dayanma istersen artık. Tamam. Madem canın varoşa gelin gitmek istiyor, seç beğen al. Ulan var ya, sabrımın sonundayım ha. Ağzını burnunu kırdık bana burada. Hadi uzak. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi haberin olsun. Gel bitir lan. Lan gel bitir. Hadi gel lan. Hadi. Oğuzhan Arıcı'nın oğluyum ben. Kimse bana yanlış yapamaz. Şimdi arının kovanı balını ya Allah. Ya benim gibi adamı kavga yırttınız burada ya. Traf. Bunlar jimnastiğe girmiş lan. Aletli jimnastik. Kimin lan bu? Oğuzhan Arıcı'nın oğlu. Al bunu Nezih Mahalle'nde Minas. Sen ben de lamis yerinde dur la. Lan dışına nasıl? Ulan neymiş? Gitsen müjit la. Şimdi gitsen müjit. Ben Farz. Hayatımızın tek vakkamı da bilmiyorum ben. Allah ayın labına vakkamı almış. Zaman başın dayanamazmışken bir oluyor işte lan nasıl? Onu ifade ettiğim edrup bir şey yapmam ama öyle girmiş hem. Hazırda. Hadi bana bak da bunu sağa ben olsun bas. Hayır ama olur. Hani hepsine söz çıkıp dinle geç oranın önüne devam. Mama. Sana sen mal yatmacı kır vallahi mı dışarıya vurun yapar. Ha işte su hiç namaz. Ay ben ya. Öyle size kızımızı kız. Çığırıyor böyle yine. Ne de öldürün işte. Man brunnar ja. Ne diyeceğiz şunu kadar sonra işte ama. Rufan med det ser mye ut. Ne yemal işte ne bir hareketim ne gelmeyecek. Hedesini ve hedesini lağımını siskedi karem koş. Nasıl şeydim önüm eminim müsike lağımı. Hayır abzını şey ne de lamu. Hayır abzını şey ne durumuz. Amma ay. Nasıl sus. Sen bile çocuğu sırmıyormuş. Gel böyle sen gel. Ama bir ben gel sarı bu. Ne yapıyorsun?
Karım benim karım. Başka değil uzun yapacağım. Sen benim karım. İşte bak. Hacı ne vuruyorsun ya? Hayır bırak. Hadi sesiymiş. Nicht das. Ich merke wirklich, also mit der Stuhlbahn ist dran, ich komme und das hier muss nicht. Fahrst da nochmal. Hayır o sokak vakada var. Hayır abi. Kendi girer gibi benim resim böyle değilmiş. Yemin ediyorum üzerinde bir gerginlik var ya, havada kavga kokusu var ya. Aman etraf, en son böyle hissettiğimde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi ha. Gerek yok kardeşim, sakin. Kimin sesi lan? Biri mi bağırıyor? Siz nereden geliyor lan? Hiç sesi mi lan? Lan Ceyhun! Bırak beni, bu ölümüne susamış, ben onun susuzunu gideceğim. Bırak beni, oğlum burası Hayriye Meydanı. Sen gelsene buraya, kim ölümüne susamış göstereyim ben sana. Sus sen de. Ya oğlum bak, sizin burada ne işiniz var ya bir kere ha? Bu mahallede ne işiniz var ya? Ya mahalleye geçsin, benim evimin önünde ne işiniz var? Çok meraklıydık sizin mahallenize de evinize de. Gezmeye gelmedik herhalde, ben elçin olmaya geldim. Senden öyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin, bundan sonra konuşuruz, hadi gidelim. Ya hayır bırak, gelmiyorum ben bir yere. Elçin yürü diyorum hadi. Lan yürü diyor işte, kız basın geçsene lan, yürü diyor. Tamam Ceyhun, sakin ya. Bak ben yürümeye başladım, vallahi bırakacağım, dayılanma istersen artık. Tamam. Madem canın varoşa gelin gitmek istiyor, seç veren al. Ulan var ya, sabrımın sonundayım ha, ağzını kırıp alalım buradan. Hadi uzak. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi, haberin ol. Gel bitir lan. Lan gel bitir, lan gel bitir. Hadi uzak lan. Gel hadi. Onu sana ödülün olayım, ben kimse bana anlaşamamaz. Ya, şimdi arının kovanına balını ya, Allah Allah. Ya benim gibi adamı kavga ettiniz burada ya. Traf. Bunlar jimnastiğe girmiş lan, aletli jimnastik. Kimin lan? Oğuzhan Arcımalı, al bunu Nezih Mahalle'de biraz... Aman ha kral, en son böyle hissettiğinde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi ha. Gerek yok kardeşim. Sakin. Kimin sesi lan? Kimin bari?
Lan Ceyhun. Bırak beni, bu ölümüne susamış, ben onun susuzluğunu gidereceğim. Bırak beni, konuş. Ya Ceyhun! Oğlum burası her yer midir mi? Sen gelsene buraya, kim ölümüne susamış göstereyim ben sana. Sus lan. Ya oğlum bak, sizin burada ne işiniz var ya bir kere, he? Bu mahallede ne işiniz var ya? Lan mahalleye geçsin, benim evimin önünde ne işiniz var? Çok meraklıydık sizin mahallenize de, evinize de. Gezmeye gelmedik herhalde, ben Elçin'i almaya geldim. Senden öyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin, bunları sonra konuşuruz, hadi gidelim. Ya hayır bırak gelmiyorum ben bir yere. Elçin yürü diyorum hadi. Lan yürümüyor işte kız, basıp gitsene lan yürümüyor. Tamam Ceyhun sakin ya. Bak ben yorulmaya başladım, vallahi bırakacağım, dayılanma istersen artık. Tamam. Madem canın varoşa gelin gitmek istiyor, sen beğen al. Ulan var ya, sabrımın sonundayım ha, ağzını kırdıkla bana burada. Hadi uzak. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi, haberin ol. Gel gitsin lan. Lan gel Bekir, lan gel Bekir. Gel lan hadi. Oğuzhan öğretmenin oğluyum ben, kimse bana yanlış yapamaz. Ya şimdi arının kovanını balını ya, Allah Allah. Ya benim gibi adama kavga ettik burada ya. Lan bunlar jimnastiğe girmiş lan, aletli jimnastik. Kimin lan? Oğuzhan Arıcı'nın oğlu. Al bunu Nezih Mahallesi'nde jimnastik.